Learning English takes time and patience. Ta mà lâu có lo clo nè nè lỡ với ta chơi tao nó bắt tu cha coi cha ta lo It cannot be rushed. Try to relax and take it easy. ta đã bảo mà click click à ta cái bà tham mình cứ phụ đó mà cái yo lo The most important thing you need at the beginning is a good vocabulary. ta có thì có bố là rê đồ cái tên này nó lâu vào đó à có thì cái tên này nó nè té cái lo clo plơ này cái bà đó cái bà ao đó cái bà ghê vậy đó For without words, you have nothing to work with. nè té cái lo clo plơ mình đó bà để tao ta khát plơ mình đó bà nè cái té là đọc luôn nè té ở đây bà You must view English as a part of your body. Nakabakwa da kalawa lime play di tole uda len mo pa lo ne te ke call len mo pa lo mo pa ke call ti pa Just as you would an arm or a leg. di ame weda ne chu don ko de ne me weda uda len mo pa ke call ta wene ni It must become a part of your everyday life. ta le na ka suwa ti pa ne ka ba me weda ta kala ke tho ta le na suwa len mo pa lo na suwa len tau mo bu ko mini de Daily practice is very important. tani ne na te lo da na ma lo ta ne a re do weda do mala You must start with a strong foundation. Tal sato na bakuti ni na bakuti na ta sato kotikobola gichu Or base and slowly build on it day by day. ta kotikobone na ba ma kyo na ba ma ni le tani ba tani Do not look at English as just another subject. ta ba kwa da kalwa ta to klo di to me da ta ko da ke ta no da bla kha agar kha ri Your attitude to English and the way you view it will decide how well you progress. di na sulu sala so le na ma lo kalwa ne awen na ba kwa na ba chate na ma na te ka ba ke ri ne na ba ma klet de le na ba ma klo klet kha Just as we say in English, no pain, no gain. Di so patele kalwa klola no pain no gain ta tu chame to ne ta mane to ba na pate cha ne ba cha na ke no pain ne dia ta tu cha da me to no gain ne pamat ne ba no pain no gain ta tu chame to ne ta mane to ba te wa No. Do not worry about making mistakes. ta ba ko le si ma ka ma da ge In fact, the more mistakes you make, the more you will learn from them. no kor ko ne na ma ka ma da me a ne na ma lo ni ta a lo Just like learning to ride a bike. Di so da na ma lo da ta do lo da se be ni la Sometimes you fall off. So, what do? You get back on and try again. The blood conena, Padolo Sabi de Blochi, down in Pagba di Lene. Pabaki Tokada, the Pagabad or Logada dollar. The two most important words to remember when learning English are practice and confidence. Ta redo da Lena Malo da Kalwaklo Limaplo da people in La Mewada. Practice the coffee de la Tale practice Nagaba Jelonta Jelonta, the coffee den Tanala in Takbauma. Kamian Mitelo Comni, than Minala in Sa Janipoma. Practice English every day and be confident. Namitelo Kalwako Mini Denek Tanala in Sani U Atodala. You will find that the more you use English, the better your English will become. And the Nativida
นั่นเตะดักกลัวอาทอดับแล้วเนี่ยตันนั่นเตะบากกีทอไว้ดับละ More confident you become, then the more you will want to use it. นั่นไม่ว่าจะตัดหน้าละเนี่ยตาอาทอละเนี่ยนะแต่หมดสู้นักกลัวกลัวเนี่ยอาทอไว้ดับละ Make it a rule to tell yourself, I can do it. I can do it. I can do it. นักบ้าดูรอดาตัดสุดตัดซ้อดอเตละนักจ่าซาจะมาซีลอจะมาซีลอจะมาซีลอเลิกคิดกันเตนี่เจดอเตวดาดีลอดอยจะกระตุกหลอดที่วดากลัวชูเพื่อนยักหลอดไข่ในตะเมวดาเพื่อเลี้ยเตกลัวบาเบลเบลบลอติดพากอบามีดาเพื่อเลี้ยเตกลัวบาตชิดเกดิโตยาดอเตกลัวบาชินียาตเจดอเตกลัวตบาโลปีบาโกลอไม่เหมือนกันแล้วอันนาเปิดกลัวเบลเบลบลอติดพากอเดไม่เอดอกนาดอเดเซจิแกดาตาดิโตตาลอนีดคามอ translate ดิตเมียอบาเบลเบลบลอบาบาชาตนาเกกลัวตากระตุกหลอดที่นี่นั่นแต่ในนักเตะโลโลหรือกลัวเตะตาเตะนักเตะโลโลเตะปอกที่กอเพลเดกลัวตาเพลกอเพลเดนักเตะกอเพลเดนี่ตโลบะตบลอดคนในนักบาเตะโลเกติชิดเกเรโอตบลอดคนในนักบาปาเตเกกลัวลิเมเพลและเรตโดวันในผู้เพลเดเซคนในดอนนักบาตกหลอดที่นักบามาโลเตตานักบาดิตอนนักเกตอิทเพลเทปตกหลอดที่แต่ละเกเรกันนี่นะนักบาเจโลสิกันตาดอกกันเลยอเมใจเวลาจิตตกหลอดที่ติดภายในชนยา subscribeชนยา thumbs up นะအခုနေတော့ဒီတော့လေဒီက post နေတာဗီဒီယိုတမလို့ကလဝါကလောတခိုင်နေတနွေးနေဒီက post နေလောတခါတနွေးတခါတော့မလို့တကကလဝါရရနေတကေးနော်လက်ခိကတပကစီဒီလောတာဘလေတော့မလားနော်